Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib beserta tuan-tuan guru, seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Camat beserta tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Hikmah dan kebaikan di dalam mengagungkan, menghormat, memuliakan hari kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkata oleh sahabat Ali karramallahu wajhah, sahabat Ali ini adalah sahabat Nabi. Sahabat Ali adalah sepupu Nabi. Sahabat Ali adalah menantu Nabi. Sahabat Ali adalah pintu ilmunya Nabi. Ujar Nabi, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Apa kata sahabat Ali? Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang mengagungkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kana sababan liqiraatihi, dan dia menjadikan sebab dibacakan tentang cerita kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Kata sahabat Ali, barang siapa yang mengagungkan ia akan maulidnya Nabi dan dia menjadi sebab dibacakan cerita tentang kelahiran Nabi, maka dia tidak keluar daripada alam dunia kecuali dalam keadaan membawa iman, artinya husnul khatimah. Imam Abu Hanifah mengatakan dalam satu ucapannya, yang dikhawatirkan
mati tidak husnul khatimah ada 3 macam. Imam Abu Hanifah ini orangnya luar biasa. Sidin kada mau menyambung cerita yang kada baik tentang orang lain, karena cerita yang kada baik tentang orang lain kadang-kadang tidak cocok dengan kenyataan. Apalagi yang membawa cerita tu orang tu kada suka. Bila orang tu kada suka, maka sebaik apapun kita tetap tidak baik nilainya di hadapan orang nang kada suka awan kita. Orang ni kada katuju awan RT tu, belubang jalan bemamai sidin. Napa jar sidin? RT kada perhatian. Begitu dibiki sidin, bagus jalan tu, apa jar sidin? Biasa. RT cari perhatian, kan salah juga. Dihijakan belubang salah, dibiki salah juga, karena orang tu kada suka. Orang ni kada suka awan penceramah tu. Lakas datang sidin, yat ja. Lakasnya datang. Orang hanya mulai, sesalah belum sarapan tu je, kan salah juga. Lambat penceramah datang, yat ya. Coba lihat, mantang laris, datang terlambat terus, jadi salah terus. Ada kisah orang Banjar liwat di kampung orang Jawa. Kebetulan ada pengantinan. Jar orang Banjar, siapa yang pengantin tukang? Yang menikah itu siapa? Ujanang orang kita Jawa, boton ngertos. Artinya kada tahu. Dikira orang Banjar, ngaran pengantin itu boton ngertos. Pirallah cerita di mana-mana ada pengantin namanya boton ngertos. Padahal kenyataannya kada ada. Tapi kisahnya ada. Sekalinya minggu hadapan lewat lagi di kampung yang sama, ada orang meninggal dunia. Orang Banjar kembali bertanya, sopo sing mati kang? Jar orang kita Jawa, boten ngertos. Omai likang jorang Banjar, hanya seminggu imbah kawin sudah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing loko aja sidenhan. Terjadi fitnah karena di antara kita ada orang nang suka menyambung cerita yang kada baik tentang orang lain. Maka itu Imam Abu Hanifah kada mau. Apa uja sidin? Ada 3 penyebab yang dikhawatirkan. Mati kada husnul khatimah, tapi kada pasti, khawatir aja. Yang pertama, hidup kada bersyukur sebagai orang beriman. Mestinya kita orang nang beriman ni bersyukur aja hidup. Kehendak kita beisi anak bungas benar. Sekali lahir anak orang yang bungas. Anak seorang rupanya memberi meres, kur semangat kayak sabut terandam 6 bulan. Maraha kada usah sedih hati, bersyukur aja. Yang penting lahir selamat, menjadi anak yang soleh. Itu aja. Kenapa? Sebab karena hidup bahagia bukan milik orang bungas. Kada. Hidup bahagia itu milik orang yang pandai bersyukur. Lagian orang bungas kada menjamin dapat bini bungas. Bebini bungas kada menjamin dapat laki bungas.
Tapi ada laki bungas, bini bungas ada. Contohnya ulun. Ulun nih bini ulun mirip Ayu Ting-Ting. Amun kada percaya takun ya Bang Ilham doh. Sidin suah ke rumah ulun. Sedangkan ulun nih katanya mirip Afgan. Lah bukan ulun orang yang bepadah. Sampai-sampai ulun nih kada sadar. Kalau ulun nih gagah kada sadar. Jadi jar ulun panggil santri. Coba putarakan videonya Afgan tuh yang mana? Diputarkannya video Afgan di mobil, inya benyanyi bakacamata kayak ulun deh. Judul lagunya Kehilangan Cinta. Ulun perhatikan dasar bujur mirip juga. Lagian orang bungas kada menjamin hidupnya lebih nyaman. Terkadang orang bungas, bininya bungas, tapi pernikahan gagal di persimpangan jalan. Banyak kita melihat berita di Indosiar nang gasip-gasip tuh nah. Itu kemarin ulun melihat ada orang menikah suami istri, bungasnya minta ampun. Judul berita apa? Judulnya pernikahan di ambang pintu perceraian. Kesini guru, sini guru, sini. Sini hadapan. Sini, nih tempat ulun. Sini. Sini pian. Sini pian, sini. Ulun di atas deh. Sini. Sementara di daerah kami ada orang rupanya pas-pasan, nang bini kada bungas, nang laki kada bungas sampai mati kada bercerai. Kenapa sebab? Karena sidin takutan bercerai. Bila bercerai bisa kada dapat lagi. Itu kan kebetulan narai jun tanang apa maka bakawin gitu tadi. Hidupnya bahagia. Tulak ke laut, kami di sana orang banyak iwak laut dengan mencari karang, menunggu banyu surut, timbul tanah beting no kami sana. Banyak karang di atas beting no. Tajunan laki bini mencari karang, naik ke perahu, sampan, pakai mesin. Kaina bila sudah naikkan ke perahu, bulikan nang laki meingkol mesin. Hidup mesin, berjalan perahu. No kami sana pompong, sini kalutok. Berjalan kalutok, nang bini menimba banyu kalutok. Itu betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Sebab karena kalau bini ditinggal, siapa nimba banyu kalutok? Aku tak bisa hidup jauh darimu. Hai pandai jauh, kalutok 3 meter panjangnya. Rumah halus 2-3 kali bergulung tetamuan, betamuan pulang aja sih dia. Nyamannya. Lagian Bu Ai di atas ibu. Orang beisi laki bungas gagah. Belum tentu hidup lebih tentram daripada nang beisi laki kada bungas. Kadang-kadang beisi laki bungas ini bisa jantungan. Hanyar dikuringi orang laki merangut seharian, guring berbalik belakang, digawil oleh nang laki mahantam wan siko. Kenapa? Sebab terbakar dengan api cemburu. Coba kalau laki kada gagah, jangankan dikuringi orang, dipandiri orang gen kada sarik sidin. Marah inya uji sidin. Siapang nang handak uji sidin. Aku gen telanjur narai uji sidin. Kalau laki gagah, patang Sabtu menyambut malam Ahad, malam Minggu, inya dapat telepon. Imbah mendapat telepon, senangnya wajahnya. Ditakuni siapa telepon kada bepada, biasa kawan. Sekalinya nyetil habis-habisan, meninggur bau harum,
parfum Casablanca, tulak menyetel pakai Honda NMAX, Hondanya bukan Honda NMAX, NMAX nonggonal kayak harimau tuh. Sekalinya tulak jam 1 malam belum bulik, ibu masih gelisah di rumah. Di mana dia? Ambil HP, telepon nomor HP-nya. Sekali ditelepon apa? Nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, dimatiinya. Timbul pertanyaan, di mana inya? Awan siapa inya? Sedang apa inya? 3 pertanyaan. Ambil cawan hendak minum, kelapasan pecah, pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau lakinya di luar, bininya mengikuti cawan, mengikuti gelas, pecah, itu pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Ulun menonton film Suara Hati Istri. Coba kalau laki kada bungas, laki kada gagah, jam 1 malam kada bulik, jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada apa-apa. Melarang aku kada humap di rumah jadi. Yang penting kiriman datang terus. Maka itu kita hendak bungaskah, kada kabisi anak, syukuri aja. Yang penting anak pasien selesai. 1. Kehendak kita, anak nih pintar, tapi ternyata bebalnya minta ampun. Mana penguliran, mana memberi sarik, mana kada pahapalan. Syukuri aja, jangan kada disyukuri. Terima aja, takdir itu diterima, serahkan kepada Allah, minta gantikan yang lebih baik di masa akan datang, selesai. Jangan dibedakan. Anak nang pintar, anak bungas, bersyukur kita. Alhamdulillah, ya anakku nih umurnya hanya 7 tahun, khatam belajar Al-Quran, orangnya pintar, orangnya pasien, orangnya bungas, bersyukur. Jangan pulang kakaknya nang kada bungas nih, kada disyukuri, kada sama kakaknya nih je, sudah kada bungas, rupa kayak sabut terandam 6 bulan, maka memberi sarik, maka kada pahapalan, maka penguliran, hendak jadi nang apakah jesiden. Padahal anak pembebal tuh belum tentu salah anak, bisa saja salah kita. Kenapa? Sebab karena waktu pemilu kebanyakan mengambil duit kompanye. Yang merasa lah situ. Imbahnya ulun bulik. Ba-4 nang calon, K4-nya ambilnya. Hari hanya cocoknya K4-nya. Hangus suara orang. Bini betianan, alangkah nang jelas harta halal aja. Belum tentu anak cerdas. Apalagi yang dipertanyakan. Minta maaf. Kadang-kadang anak yang kita banggakan saat ini 20 tahun akan datang belum tentu menjadi kebanggaan. Anak yang kita anggap kada penting nang kada kita syukuri kelahirannya 20 tahun akan datang, ini yang mendampingi kita ketika kita menghajatkan. Apa sebab? Karena anak yang pintar tadi inya sekolahnya ke luar negeri. Sekolah ke luar negeri dapat juara 1 taros. Di sana ada bibini bungas, dapat beasiswa juga. Orangnya pintar juga. Anak kita bungas pintar, anaknya bungas pintar juga. Akhirnya berunding inya menikah di luar negeri. Maka anak orang tuh seikungannya juga. Maka abahnya bibiniannya tuh bos ganal, bos batu bara, bos berlian, bos intan, bos permata, bos emas, bos perak, bos sawit, bos walet, bos kopi, tinggal menyambat kada bayar juga.
mun magun nah mahayal jangan tanggung-tanggung masih juga mahayal nikah inya kira-kira hakun lah dibawa berdiam di Banjarmasin nih dede harapan anak orang sikungannya hanya seminggu di Banjarmasin dijemputnya pakai pesawat pribadi dibawanya terbang kita menyasahi pakai kendaraan tak cirit kada bakal dapat garing kita dirawat di rumah sakit ditelepon anak nang tadi dikhabari belum bisa datang karenanya sibuk mengajar sibuk dengan kegiatannya hari-hari tidak bersama mamanya padahal itu kemarin anak kebanggaan tapi ternyata hari-hari dia berada di luar negeri tidak ada di samping mamanya malah anak nang bungol tadi nang setiap hari awan mamanya sehingga begitu garing anak yang bungol tadi mengawani yang menggantikan pampes mamanya yang menyuapi makan mamanya yang memuat mamanya yang merabahkan mamanya yang memandai mamanya anak nang bungol tadi kenapa sebab karena anak nang bungol kada sekolah lagi masuk SMP kada diterima masuk sanawiyah kada lulus masuk pondok seminggu antar orang kenapa karena di pondok mana buntat mana bantut mana bangking kamarnya aja bemerek Pargum Persatuan Guring Melandau jagurunya bulikakan aja gini ngalih maharagu gini jadinya di rumah pang membantu abahnya ke sawah menggini mamaknya baharaguan nang panting guring makan nyaman garing mamanya seminggu di rumah sakit inya nunggui sadih mamanya ini kemarin anak nang kada kubanggakan ini kemarin anak nang lahir kada kusyukuri anak nang kusyukuri mana kada ada ketika aku mahajatkan inya nang dianggap kada penting tapi inya nang bebakti di akhir-akhir kehidupanku Jesiden berubuyan banyu mata mamanya menangis anaknya melihat mamanya menangis betakun kenapa mama menangis sadihkah ading kada datang uja mamanya aku kada menangis kada aku kalimpanan oh Jesiden bungol pang anaknya juga kada tahu orang kawitan menangis sakani je mamanya ayuhana kaikam jin habulik holo guring nyaman di rumah kain hanyar kesia pulang kain ikam pulang garing kada beguguringan marah mama semalaman nih yang mengawani perawat aja apa jana anak aku maai ulun maai kada hendak bulik kenapa sebab ulun datang ke rumah sakit membawa mama ulun kada bulik ke rumah kecuali membawa mama coba baktinya anak apa sebab karena kalau mamanya garing dirawat di rumah sakit banyak orang berilang ada yang membawakan bakso ada yang membawakan soto ada yang membawakan buah-buahan mamanya garing kada kau makan inyalah yang mahantopnya sudah wagas mamanya boleh ke rumah setahun mamanya kada garing lagi ungut-ungut di Mualawang kabila kaja nang Tuhan ni garing pulangan coba makanya bersyukur aja Pak Ai bersyukur aja bisi anak nang pintar nang kada pintar syukuri aja kita kada tahu 20 tahun akan datang siapa nang baktiwan kita kehendak kita nih sugih sekalinya yang sugih orang seorang susah marah jadi orang sugih bersyukur jadi orang susah nasib sudah amun kita nih takdir sugih aja tak amun takdir kita kada sugih kayak apa aja kada sugih sehebat apapun kita nih tidak ada yang dapat menembus pagar takdir Allah dede ada kisah orang ini orang kan bahari ada panang bisa menerawang nasib tuh sepalih bujur sepalih ngeramput jadi janang menerawang anak piani ada tanda-tanda mati disambar buaya maka berdiam kada johon laut takutan abah mamanya kalau ku jadi kenyataan ramalan nang Tuhan nih pindahan jual rumah di tepi sungai
jual rumah di tepi danau, pindahan ke pegunungan, begana di gunung, anak kada boleh tulak ke tepi sungai. Rupanya anak nih ganal bisa begawi. Menggini abahnya ke sawah, membawa cangkul setiap pagi, ompat mencangkul di sawah. Sekalinya cangkul tercangkul betis, luka, infeksi, benana, buruk mati. Sekali diperiksa, kenapa sebab? Ternyata cangkulnya cap buaya. Lapas buaya laut, buaya darat nyambar. Makanya kita manuka cangkul jangan cap buaya, cap hayam aja. Jadi kalau mematok ada memati, kalau buaya nyambar bisa memati. Ada kawa kita. Amun takdir kita kada sugih sampai ke mati kada musugih, tapi kita nih berusaha wajib, berusaha nang halal, berdoa, bekerja, berharap keputusan Allah yang nentukan. Amun takdir kada sugih hai. Semalam sawit 3.500 sekilo, tapi seorang kada berkabun. Ada sugih juga, yang sugih orang ada tanah kosong 5 hektar, tanam misidin sawit, sekalinya berbuah lebat sawit, sekalinya murah pulang sawit, yang mahal nior, tabang din sawit pulang, tanam nior, berbuah lebat nior, murah pulang, yang mahal kopi, tabang din pulang nior, tanam kopi, alhamdulillah kopi berbuah lebat, jual ke pasar, harganya mahal, banyak duitnya, bulik ke rumah, tegulimpas bejajak, mati sidin. Ada jadi sugih juga. Makanya hidup ini bersyukur aja. Ulun berjalan ke rumah guru Muas, hanya duduk ulun. Uji sidin guru, ada gambar pian ulun simpani, bakaca, berdiri sidin masuk ke dalam. Sekalinya membawakan gambar bakaca, ulun periksa dasar bujur. 13 tahun yang lalu bertemu di Kuala Tungkal, sidin hendak ke Sungai Salak. Sidin kan bebuahan di Sungai Salak, Riau sana, Enhel, singgah di pondok kami, begambar kami, ulun lagi anom, kuat ingatan sidin, padahal lagi anom, bida wajah lagi anom antuha, sekalinya ulun hendak berdiri bulik, jasidin kaina guru bulik berduduk pulang, apa jasidin? Abah guru sekumpul bepasan, apa pasan sidin? Hidup nih jasidin nang diingat nikmat aja, jangan mengingat bala, biar kita menjadi orang yang beriman, yang bersyukur. Itu pang nang ku ingkote. Nang penting kita nih nang diingat nikmat aja, jangan mengingat bala. Kita nih lah amun di itu hitung banyak nikmat pada bala. Ini betis sakit sebelah, mengeluh, pada nikmat banyak masih. Nang kiwa kan masih sihat, tangan masih sihat, mata masih pinandu aja, hidung masih normal, kepala kada minek, parut nyaman aja. Nang sakit kan cuman betis. Kenapa kita mengeluh? Jangan pandang itu, pandang nang lain. Kaina nang sakit bisa sembuh. Surpi dah membuktikan. Ulun diundang ke Riau sana, acara halal bihalal. Ulun sanggupi. Sekalinya pas hendak berangkat, ulun sakit parut karena diari mencerit. Menjelang keberangkatan tuh ulun masuk WC itu bukan salah 8 kali bulak balik, ditelepon oleh panitia, maka 2 kali naik speedboat. Dia panitia, kayak apa kabar guru? Alhamdulillah sihat uja ulun. Dia bini ulun sihat ngapun tapi hira ingin tuh jah. Ulun kada apa-apa, sihat, awak sihat, parut hanang sakit. Nang lain kan kada apa-apa. Jadi dia orang rumah batalakan aja, ganti akan yang lain. Jang ulun kada nyaman batalakan yang mandak waktu ulun. Macam ini nah mandak waktu ulun batalakan kada nyaman ulun. Walaupun ada alasan meningkat hadi tampu-tampu hai. Jang orang rumah daripada tercirit dalam speedboat je. Nah bagalar ustad cirit, pikir hati bujur juga. Selama ini kan guru Afgan panggilannya. Sekali bagalar guru cirit takor ulun. Orang segagah ulun digalari ustaz cirit, apa kata dunia? Dunia aja bingung. Jadi ulun tetap janji, tapi ulun tetap
Enmet tuh menjaga wibawa. Ada pampis cucu ulun tertinggal, ulun ambil julung ke anak yang bungsu. Jar ulun nak jahitakan pampis nih kasih lawar handap abah. Untuk apa pak aja? Nyaman bila tercirit disedutnya. Kakanak tuh kalau tercirit kan tahan landut keluar maka kada. Jar anak ulun kada usah pampis pak ai, softtek aja. Kalau softtek itu aja biar dibuka lemnya kada berjahitan. Dalam hati ulun kada tahu. Caka tahu dari tadi ulun cuntan softtek rumah dah. Akhirnya dilikapkan ke celana dalam, ulun bersilawar dalam, pakai sarung tulak undangan. Alhamdulillah sampai ke tempat kada tercirit, cuman di jalan ya Allah kada nyaman asa taganya ganjal burit. Nah, akhirnya parut kada sakit karena kita mensyukuri nikmat. Jadi kalau kita mensyukuri nikmat, nang sakit lakas sambuh. Maka nang diingat nikmat saja satu. Yang kedua, yang dikhawatirkan mati kada husnul khatimah karena kada pernah takutan mati. Mestinya kita ini sesekali ingat mati, takutan apa nang kita alami setelah mati itu. Nyamankah kadakah? Di dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita nih ingat mati, ukrima bisalah sati Asia. Kaina kita dimuliakan Allah 3 macam perkara. Pertama, ta'jilut taubah, bersegera memperbaiki diri. Tapi kalau lupa mati, at-takasul pil at-taswib bit taubah, suka menunda-nunda untuk memperbaiki diri. Orang kalau suka menunda-nunda alamat gagal. Contoh gampang, ibu-ibu dibawai orang pengajian. Oh bu, kita tulak pengajian ja ibu itu kaina ai tahun dudi mahadang ulun imbah berenak. Rupanya sidin betianan. Tahun dudi kia orang pulang. Ayo bu kita tulak pengajian, pian berjanji semalam amun sudah imbah berenak. Kaina ai sidin tahun dudi mahadang anak ganal. Memang berenak sudah tapi anak haloi masih. Kaina aja sidin mahadang anakku ganal. Sudah anak ganal di kia orang pulang. Bu, yuk kita tolak pengajian. Pian semalam berjanji bila anak sudah ganal. Bujurai ja anakku ganal, tapi aku betianan pulang aja sidin ha. Apabila tolak pengajian mau betianan terus. Begitulah hidup nih. Menurutkan kesibukan kan sudah beribadah kita. Jangan mahadang tuha hanya beribadah. Yang kedua, kalau ingat mati wakana atul kalbi, hati menerima apa adanya. Qanaah itu katanya tarkut tatallu'i ilal mabqut wal istirna bil mawjud. Kada usah melirik kepada nang kada ada, syukuri apa nang ada sudah. Itu orang qanaah. Tapi kalau lupa dengan kematian, ada murida bil kapab, ketiadaan rida dengan kehidupan yang sudah serba cukup. Kita ini dibanding orang bahari jauh nyaman kita wahini. Ada paparakan zaman abah kami kesian, kami ini makan berbagi piring. Ulun munduk di Pekalongan Jawa Tengah, 4 tahun munduk di sana. Kiriman ulun setiap bulan 25.000, kawan ulun 50.000. Ada kawan nang sikong tu lagi nyata sugih, itu 90.000 sebulan. Ulun 25.000, main kemana? Banyak puasa, sudahlah 25.000. Kadang abah terlambat pulang mengirimi karena sidin kada berduit. Terpaksa ai ulun puasa. Jadi bila kiriman kada datang ulun puasa. Sahaja ku puasa besok hari karena kirimanku belum datang. Lillahi ta'ala. Daripada belapar warak baik berniat nasipan dapat pahala. Sakitnya kami bahari ulun bepadah wan abah ulun kawal abah ditambahiakan lagi 5.000 jadi 30 sebulan. Kawan ulun 50 bahai ja abah ulun amun ikam asa kada sanggup lagi 25.000 sebulan bulik aja bagantian ikam begawi abah mundok. Wah japunang Tuhan ini kada kowe diberunding ini. Makanya kami Datuk Madam ke Kuala Tungkal melahirkan kai kami, melahirkan abah kami, melahirkan ulun. Kai ulun aja kada suah ke Banjar, abah ulun kada suah ke Banjar, ulun nang tak ke Banjar. 200 tahun yang lalu meninggalkan Berabai. Jadi Datuk kami itu orang Berabai.
Cuman ulun takuni memarinaan masih ada hidup lagi berdua. Julun apa kisah nenek Hujasidin arwah kai berkisah. Pokoknya di Berebe itu rumahnya ulin sabukuan. Umay julun panjang dulu. Mau mencari ulin sabukuan banyak kayak rumah orang ulin sabukuan. Kampungnya jangan tahu lagi. Bukan nyaman madam di sana, hendak bulik kada kawa. Makanya beganaan di sana susah dibanding kita wah ini nyaman. Tinggal bersyukur aja lagi hidup. Coba lihat kucing. Kucing itu kada pernah mengeluhnya. Kucing itu kanaah hidupnya. Diberi daging iwak makannya. Biri kepala iwak makannya. Habis dikucup isangnya tertinggal kerongkongnya lagi. Tulang bener timbai kehiga. 2 kali kucing tajuramba menyasahi. Dimakannya tulang doh. Nyaman saapalah. Bersyukurnya. Menerima apa yang diberinya. Habis tulang dimakannya. Sudah habis beparaknya pulang. Ngiau jenya. Terima kasih jenya. Antara dua lah mengada ngiau bungol jenya. Ada tahu ay. Awak kada mengerti pang bahasa kucing. Kapupurunan benar Presiden. Isangnya dikucup juga kayak itu. Han menerima apa adanya kucing dah. Kenapa sebab? Ujar ada orang ceramah tapi kada ada juga pengambilannya di kitab mana. Kucing itu aja kenapa kanaah? Karena inya sudah pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat, tak boleh ke kucing pulang. Kucing ini berjalan di pagi hari hendak naik ke gunung sampai tengah hari belum sampai ke gunung lagi. Sekalinya kedelawas mantipur burung terabang. Sekali betungkas terabang sampai ke gunung. Umaja kucing nyamannya jadi burung. Sekali betungkas terabang sampai ke gunung. Kucing bercita-cita, ya Allah coba pang jadikan ulun burung jadi. Karena kalau kada jadi berkisah. Jadi harus jadi. Begitu jadi burung terabang taliwat laju tatumbur gunung. Begitu tatumbur gunung gugur tagulung. Mak aja kucing kada nyaman, ya Allah jadi burung tatumbur gunung tagulung. Nyaman jadi gunung, ditumbur kada bergerak. Coba pang jadikan gunung, jadikan Allah gunung. Sekalinya banjir hari tinggalam gunung. Umaja kucing kada nyaman jadi gunung, ya Allah lamas dibantai banyu. Nyaman jadi banyu, hamulah lamas surang. Jadikan pang ulun banyu, jadikan Allah banyu. Sekalinya pagi lewat sapi 2-3 langkah melangkah tabihira. Maka sapi ini sekali bihira semangkok ada banyaknya. Umaja kucing kada nyaman jadi banyu, ya Allah karena hirai sapi. Nyaman jadi sapi menghirai diorang, jadikan pangulun sapi, jadikan Allah sapi. Sekalinya kena ikat gulunya sampai ke hidung. Sehari 16 kali wahin. Umaja kucing kada nyaman jadi sapi, kena ikat tali. Nyaman jadi tali, ikat gulu orang. Jadikan pangulun tali, ya Allah jadikan Allah tali. Sekalinya malam-malam kena ikut tikus. Ya kucing kada nyaman jadi tali, ya Allah diikuti tikus. Nyaman jadi tikus dijadikan Allah tikus. Siang malam karena sasahi kucing jadi tikus. Nyaman jadi kucing juga bulika pulang. Jadi kita ini bersyukur aja. Hendak jadi nang apakah? Nang penting bersyukur. Hidup jangan sedih hati. Sibukkan diri dengan ibadah. Langsung aja. Yang ketiga, penyebab yang dikhawatirkan mati kada husnul khatimah, suka mengalihi orang. Maka kita nih jangan suka mengalihi di orang. Jangan suka mempersulit orang. Jangan sebab kita bercakap orang sakit hati. Jangan dikhawatirkan. Tuh. Yang kedua, kalau kita mengagungkan kelahiran Nabi, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Kata sahabat Ali, masuk ke dalam surga tanpa hisab. Artinya apa? Masuk surga dapat jalur khusus. Kita nih kalau hendak masuk surga jalur hisab tipis harapan. Maka kita hendak jalur khusus. Kalau jalur khusus ini aman. Tapi kalau jalur hisab model kita berat, dosa banyak, amal sedikitannya bebiaya lipot, dosa nyambati orangnya kada kehitungan. Jakia yang dari Jawa Timur semalam, orang nang suka nyambati orang tuh kebanyakannya lelakian, tapi kada beretaan, cuman kebanyakannya lelakian. Kalau bibinian memang
sudah bawaannya Sidin. Bukan ulun Sidin nyembat. Amun kita jalur hisab tipis harapan. Tapi ada jalur khusus apa dia? Setiap tahun kita mengagungkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedikit lagi. 10 menit lagi. Halimah kabarangai. Yang kedua, hikmah dan kebaikan kelahiran Rasulullah, kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini orang hebat. Imam Syafi'i ini umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Imam Syafi'i ini tidak ada yang didengar kecuali hafal, karena cerdas orangnya. Mun kita ini kan kada cerdas. Kita ini jangankan memaham Al-Quran, teka-teki aja kada cerdas. Orang betakon, jar orang, kenapa sebab ikan haruan tuh bila diunjuni, bila makan menyambar. Nah, itu aja kada dapat. Apa sebabnya? Maka ikan haruan tuh bila makan tuh menyambar. Apa sebab? Ternyata kenapa iwak haruan makan menyambar? Karena inya kada betangan. Caranya betangan menjambanya. Cuman kada betangan nyambar laluan han. Itu aja kada dapat kita. Ditanya pulang. Kenapa sapi maka beliuran? Hah, ada dapat juga. Kenapa yuk sapi itu maka beliuran terus? Jenang sikung kebanyakan makan rumput kada. Ternyata kenapa sapi maka beliuran? Karena sapi kada bisa beludah. Caranya sapi bisa beludah kayak pang beliuran. Ada teka-teki pulang. Ulun beisi hayam 10 ikong. Yang ulun tanya kalau lapas 5 berapa? Orang menjawab 5. Karena hayam 10, lapas 5, berarti 5. Kada aja Sidin. Hayam saya 10, yang saya tanya lapas berapa? 6. Menyalahkan di mana datang seikongnya. Kada, kita nang kada cerdas. Sidin kan berkisah. Uja Sidin hayam ulun ada 10. Selesai. Yang ditanya lapas 5 berapa? Bukan hayam. Lapas 5 6. Lapas 6 7. Lapas 7 8. Nah, seorang nak ada cerdas. Makanya kita nih kadang-kadang suka menyalahkan orang. Sana menyalahkan sini, sini menyalahkan sini. Kenapa? Kita tidak secerdas Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Apa Sidin? Man jama'a limaulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'asahullah yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassolihin wa yakunu fi jannatin na'im. Barang siapa yang sanggup mengumpulkan kawan-kawannya untuk dibacakan cerita kelahiran Nabi, yang di sebelah diundang, yang sebelah sana diundang, nang hujung sana diundang, maka menarap ni kepanjangan. Ulun bingung semalam. Kenapa maka bila keluar dari rumah Haji Abang Ilham nih rame terus orang dari mana? Rupanya panjang kayak kereta api di hujung sana. Ini panjang benar, hujung sana diundang, muhara diundang. Alhamdulillah ulun yang jauh datang dari Kuala Tungkal ke Jambi 2 jam setengah. Dari Jambi terbang ke Jakarta kemudian dari Jakarta ke Balikpapan 2 jam pas. Dari Balikpapan tadi ulun terbang ke Sia 1 jam 10 menit. Kemudian ke sini pulang, berkumpul di sini untuk apa? Tadi dibacakan cerita kelahiran Nabi. Wahayya lahum ta'aman, sebelum dibaca disiapkan makanan, tapi kada disuruh memakan, disiapkan aja. Ulun mitihi asa kepingin tapi kada dipersilahkan. Ada bapak sesuai dengan perkataan Imam Syafi'i, wahayya lahum ta'aman, siapkan makanan, kada perlu disuruh makan. Wa amila ihsanan, berlaku baik kita dengan yang datang. Nang datang disambut, anda ke sia. Nang datang disambut, anda ke sini. Kursi pun ada. Ini kursi ini kan menghormat kita datang. Kursi ini semalam tidak ada di masjid nih. Ini kursi ini injaman.
Ini kena imbah ulun bulik ambil orang pulang nih di harapan. Belum sampai ke rumah angkat orang dah. Kenapa ini diadakan? Berlaku baik. Apa jaminannya? Nanti kata Imam Syafi'i, kita seberataan dibangkit oleh Allah pada hari kiamat, terkumpul dengan orang-orang syuhada, terkumpul dengan orang-orang siddiqin, terkumpul dengan orang-orang soleh. Di mana mereka? Wa yakunu fi jannatin naim. Semua mereka letaknya di dalam surga yang penuh nikmat. Alhamdulillah. Cuman kata Imam Syafi'i, ada 4 macam amalan supaya nyaman masuk surga. Ini insya Allah akan ulun sambung pada episode selanjutnya. Ini rahasia penceramah, biar tahun dudi ulun diundang lagi. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.